Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, KBC online TV lamang kaw nna, Karai Kasang a mungga htawn tsun n-gun jaw shanglawm lu na ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, shatsam hkrum ai hpe mung chyeju dum ai. Dai ning na anhte KBC a ga baw, 2022 ning a ga baw rai nga ai, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw hta e mahta nna n-gun la na matu ga saw mayu ai re. Amyu mungdan hpe gaw da ai gaw Karai Kasang rai nga ai. Eden sun gaw Adam yan Ewa hpe hpan da lam gaw, amyu hte mungdan a kumla langai mi rai nga ai, ngu ai lam hpe, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2, kaji 8 hte 9 hta e mu lu da lu ai lam rai nga ai. Langai hta e, Abraham hpe lata la nna shaga la ai lam, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12, kaji 1 kaw na 3. Shaloi Yehowa gaw Abraham hpe, Na a buga hte na a amyu, na a nwa nta na pru nhtawm, ngai nang hpe madun na ra de ai mung de sa wa su. Ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai rai nna, na a amying hpe galu kaba shangun na we ai. Nang mung chyeju daju tai nga et. Nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na we ai. Nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam kau na we ai. Na a marang e ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat lu la shajang na mara ai, ngu nna shaga wu ai. Ndai chyum daw hta e yu ai shaloi, Yehowa Karai Kasang gaw Abraham hpe, Na a buga hte na a nwa nta na pru su, nga nna tsun ai shaloi, Abraham gaw gara de sa wa na n chye ai rai timung, Karai Kasang a shatsam ai hte maren, shi, shi a kawa nta kaw nna pru hkawm mat wa ai lam hpe, ndai chyum mungga hta e mu lu ai re. Dai majaw gaw, Karai Kasang a lata la ai lam, yaw shada lam hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw tsawra ai, matsan dum ai hte maren, shinggyim masha ni hpe chyeju lam hte lata la nga ai, ngu ai hpe, ndai kaw e Abraham a hpe shaga ai hta e mu lu ai re. Kamsham ai hte madat mara ai Abraham hpe lata la ai, dai hpang e, shi a dinghku masha ni mung, Karai Kasang hpe chye chyang ai, hkrit hkungga ai masha ni byin tai wa ai. Dai dinghku masha ni kaw nna Karai Kasang lata la hkrum ai amyu hte mungdan sha ni paw pru wa sai, ngu ai lam hpe sharin la lu ai. Dai amyu masha ni gaw, kaga amyu ni zawn n rai, yubak mara n galaw na, Karai Kasang a myit ra ai lam hte maren, asak hkrung ra na ni rai nga ai, ngu ai hpe, Karai Kasang mung Abraham a hkan nang hkan sa madat mara lam hpe hkrak sha kamsham ai, kamhpa ai lam hpe ndai kaw e mu lu ai re ai. Matut nna kamsham ai hte pru sa wa ai lam hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw, Abraham hpe ngai madun ai mung de pru sa wa su, ngu nna shatsam ai hte maren, Abraham mung pru hkawm wa, shi a kawa nta kaw na magam bungli ni yawng hpe tawn kau rai nna, shi pru hkawm mat wa ai. Ndai Karai Kasang a shaman ai chyeju ga sadi diktup wa lu na lam a npawt gaw, ndai Karai Kasang shaga ai nsen hpe na nna shi pru hkawm hpang mat wa ai kaw na, ndai chyeju ga sadi diktup wa na lam a npawt tai wa sai, ngu ai lam hpe sharin la lu ai re. Matut nna Israela Karai Kasang a amyu tai ai lam a npawt mung, ndai kaw na hpang ai. Dai majaw, madat mara ai hte pru sa mat wa ai majaw, Karai Kasang gaw Abraham hpe dagam da ai, shaman chyeju jaw da ai hte maren, lamu ga mung laksan madu lu na ahkang lu la sai. Hpang de dai gaw Israela mungdan rai nga ai. Ndai kaw na, ji langai hta e, Abraham kaw na Israela amyu shatai ai hte Karai Kasang a shaman, Karai Kasang shi nan amyu kaba shatai la sai, ngu ai lam hpe, ndai kaw mu lu ai re ai. Dai majaw, amyu tai lu na ahkang hpe mung, Karai Kasang sha jaw lu ai hte, amyu shatai lu nga ai, ngu ai hpe, ndai Chyum daw kaw nna sharin la lu ai lam rai nga ai. Kaji 2 hta e, Israela hpe shi madu ai amyu ngu nna Karai Kasang gaw lata shaw la sai hpe mung, ndai Chyum daw hta e mu lu ai. Pru Mat Wa Ai laika daw kaba 19 kaji 5 hte 6 hta e mu lu ai rai sai. Karai Kasang madun ai, Karai Kasang madu ai lachyum gaw shi a myit ra lam hte shi a masing awng dang na matu hte, kaga amyu ni a man hta laklai ai Karai Kasang a chyeju atsam hte grin nga lu na matu, Israela ni gaw grai mai kaja ai majaw n rai. Tara Jahprang laika daw kaba 7 kaji 6, 9, ndai hta e sharin la lu ai lam hpe e mu lu ai lam re ai. Masum hta e, Abraham hpe chyeju daju shatai sai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaji 2 hta e tsun da nga ai re ai. Chyeju ginlen ai amyu shatai da sai. Rai tim, Israela amyu gaw Esaia laika daw kaba 5 kaji 1 kaw na 7 hta e shaleng da ai hte maren nga yang, Karai Kasang a amyu masha shara hta shi galaw ang ai amu n galaw nga ai. Israela gaw Karai Kasang a madat mara ai kasha n rai nga ai. Yawhan shaleng da ai hku nga yang, Yesu gaw Karai Kasang a madat mara ai kasha rai nga ai. Dai majaw, tsabyi ru majing Israela amyu madung, Madu Yesu Hkristu hpe bai tsun ai lam, Yawhan laika daw kaba 15 kaji 4 kaw na 10 hta e mu lu ai re. Dai re ai majaw gaw, ndai lam hpe yu ai shaloi, amyu shatai ai, shi madu ai amyu, Karai Kasang matut ya nga ai shaman chyeju ni hpe Abraham a marang e yawng a matu hkam la lu na matu, Abraham gaw Israela amyu gaw matut mahkai ya ai lam langai mi hku nna tai lai wa sai, ngu ai lam hpe ndai mungga ni hta npawt da nna, sharin la lu ai lam hpe mu lu ai re. Dai majaw gaw, ndai gaw, Karai Kasang gaw Abraham hpe ndai shaman chyeju ni hpe ginlen ya mat wa ai, jaw ya mat wa ai lam ni hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw Abraham hpe kam ai hte lata la ai hte maren, Abraham mung Karai Kasang a ga hpe kam ai hte madat mara hkan nang hkan sa ai hte e, lahkawng maga na kam hpa hkat ai a chyeju lam gaw, Karai Kasang kaw na chyeju lam de grau nna hkrang mat wa shangun ai, ngu ai lam hpe ndai hta e n-gun la lu ai lam rai nga ma li ai. Masum ngu na hta e, Hkristu hta gaw gap ga, Mahte kabu gara shiga daw kaba 7, kaji 24. Hkristu hta gaw gap ga, ngu ai hpe yu ai shaloi, dai ni anhte makam masham lam hta e ngang ngang rai nna, anhte a amyu sha lam yan hpe e gaw gap sa wa na lam hpe, ndai gaw n-gun jaw mayu ai re. Amyu ngu ai hpe yu ai shaloi, dai ni anhte amyu sha ni a lam, amyu ngu ai hta e, aga, htunghking, mawn sumli lam ni, bai nna malu masha lam ni, bai nna laili laika, bai nna madum sumpyi manawt dingsawt, ndai zawn re lam ni hte hkum tsup ai, Karai Kasang jaw da ai, ndai atsam, ndai ni hte hpring ai hpe amyu ngu nna dai ni anhte tsun lu nga ai. Bai nna mungdan ngu ai lam hpe yu ai shaloi mung, lamu ga jarit hte e, dai lamu ga kata kaw e, dai lamu ga shara hta e nga ai, sut ring sut gan, nhprang sut rai, mahkra hte seng ai lam hpe, dai kaw e tsun da nga ai re ai. Dai rai majaw, ndai zawn rai nna, dai mungdan hte amyu sha ngu ai lam hpe yu ai shaloi mung, grai rai na garan ginhka na lam n nga ai, shan lahkawng gaw maren rai nna, rau sha rai nga ra ai lam rai nga ai. Ning re ai kata kaw e, dai ni anhte amyu sha gaw gap ai, amyu mungdan hpe gaw gap ai lam hta e, dai ni anhte a makam masham hta e, Madu Yesu Hkristu hta e ngang kang ai hte rai na, gawgap sa wa lu na matu, Yesu Hkristu mung, ndai Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 7 kaji 24 hta e sharin da ai lam hpe mu lu ai re. Amyu ru sai hku nna sha, amyu rai nna n madat n mara ai ni gaw, Karai Kasang a amyu sha n tai lu ai. Dai ni na ten Yesu madu ai amyu ni gaw, shi hta noi nga ai majaw, shi a sagu hpung hta lawm nga ma ai. Yawhan laika daw kaba 10, kaji 16 hta e tsun da ai chyum laika rai nga ai. Shanhte gaw Yesu hta asak hkrung nga ai majaw, Israela amyu majing hta lawm ma ai. Dai ni anhte amyu sha ni mung Hkristu hta e gawgap ai, Hkristu hpe e hkap la kamsham ai a jaw e, Karai Kasang a amyu ngu ai hpe anhte tai lu na ahkaw ahkang hpe lu la ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw, ndai nye a ga na nna hkan galaw ai wa gaw, hpaji rawng ai wa re, nga nna tsun da nga ai. Dai majaw, dai ni anhte amyu sha ni mung, Yesu Hkristu hpe yin la sai majaw, Karai Kasang a amyu tai lu saga ai. Anhte a amyu mungdan ngang grin nga lu na matu, amyu sha a shawng lam yawng hpe Hkristu a matsun mungga hta hte maren, Hkristu ngu ai lunghkrung ntsa hta gawgap da ra nga sai re. Dai majaw, hpaji rawng ai, nta gap ai wa hte bung ai, dai ni anhte ni a amyu mungdan hpe anhte gaw gawgap lu ai ni tai na ahkyak nga ai. Hpaji rawng ai n nga, hpaji n rawng ai n nga, dai ni ndai mungkan a amyu sha ni hta hkrum sha ra ai laru tsinyam gaw maren sha rai na, anhte hkrum katup lai wa ra ai rai nga, ning re lapran kaw e, hpaji rawng ai ni gaw tinang a makam masham hta ngang ngang rai na, lai di wa lu na lam hpe, ngang ngang kang kang rai na, sa wa lu na, ndai hpe Madu Yesu Hkristu gaw lunghkrung ntsa e gap ai, nta shachyaw ai wa, ngu nna tsun da nga ai re. Dai majaw, dai ni anhte Yuda daw kaba 1 kaji 20 hta tsun da hte maren, nanhte a chyoi pra ai makam masham lam hte tinang dai shangang shakang nga mu. Dai ni anhte amyu sha ni langai hkrai gaw, amyu mungdan ngang grin sa wa lu na lam hta, anhte a makam masham gaw kaga ni hta laklai ai, Madu Yesu Hkristu a si du kaw na bai hkrung rawt wa hpe kamsham ai, chyoi pra ai makam masham rai nga ai hpe Yuda mung, ndai chyoi pra ai makam masham hta ngang ngang kang kang rai na, galoi mung tsap nga na hpe n-gun jaw sharin da nga lam re ai. Daw kaba 4 hta e, Hkristu ngu ai baw hte kaba rawt wa na ga ai. Ehpesu laika daw kaba 4, kaji 15. Tsawra myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, lam shagu hta e anhte kaba rawt wa na ga ai, nga ai mungga hpe e, kasa Pawlu sharin da nga ai. Gawgap ai gaw rawt jat galu kaba wa na matu rai nga ai. Tatut bungli galaw ai lam mung rai nga ai, ngu ai hpe, dai ning na mungga ga baw hta e anhte hpung shawa ni yawng hpe n-gun jaw nga ai re. Dai majaw, dai ni anhte amyu mungdan gawgap ai shaloi, tsawra myit tengman dinghpring ai lam, tara rap ra ai lam a ntsa, Hkristu hta e madat mara let, kamsham ai hte ap nawng daw jau ai lam hpe n-gun dat let, tinang galaw nga ai bungli magam ningsang ni gaw, amyu mungdan gawgap ai re hpe manu shadan kangka let, gun hpai shakut ra nga ga ai. Matut nna mung mai kaja ai bungli nnan ni law law mung masing jahkrat nna, lahkam ra nga saga ai. Ga shadawn, amyu sha hpaji lam gawgap ai lam a matu, tinang dang di ai Education Foundation zawn re ai ni law law, dai ni anhte amyu sha ni hta e galaw sa wa ra nga saga ai. Chyum mungga hta e, na a lam Yehowa hpe ap ya u, Shakawn Kungdawn 37 kaji 5. Hkristu hpe ningshawng baw shatai let, lam shagu hkum tsup ai de, galu kaba wa na, dip da ai mahkra mung, lawt wa lu na lam gaw, ndai Hkristu ngu ai baw hte rau sa jang, kaba rawt wa na re lam hpe e, lawt wa lu na re lam hpe, ndai Ehpesu laika hta e kasa Pawlu hku na n-gun jaw da nga ai lam hpe sharin la lam rai sai. Ga hpungdim hku na, dai ni anhte myu sha ni Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap ai lam hta, dinghkrai myit jasat, tinggyeng akyu tam na sha myit chye ai lam kaw nna, Hpilipi daw kaba 2 kaji 5 hta tsun da ai hte maren, Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan, nanhte hta e mung rawng nga myit ga. Tinang myit ra ai lam shagu hpe shagawm kau nna, jahtum du hkra madat mara ai hte, amyu mungdan a ntsa, Karai Kasang a man sadi dung kangka ai amyu ni anhte tai ra nga ga ai. Ga law ga la ai kaman lila grang ai hte, hpa mung n galaw ai sha, myit nem nga let langai hte langai, tinang a hkum hta manang wa hpe shagrau sha-a nga mu. Langai hte langai tinang hte seng ai sha n rai, masha gale hte seng ai hpe mung myit yu nga mu ga. Hpilipi daw kaba 2 kaji 2 kaw na 4, ndai mungga ni hta, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngang grin ai, dan hkung dan dawng ai, lam shagu hta kaba rawt wa ai amyu mungdan hpe gaw gap shangang sa wa lu ai ni tai sa wa ga, ngu nna ndai mungga hpe n-gun jaw hpungdim ai rai sai. Chyeju kaba sai.